Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bethach uned pedwar. Defnydd o'r fformula ffactor. Ystyriwch y fformulau ar gyfer onglau cyfansawdd. Felly, sin p plus q, yr un bydd a sin p cos q plus cos p sy'n q. Am y lleill i gyd yn cael ei roi i yn y llyfr yn fformla. Adio i un a 2, a ni'n cael bod sin p plus q plus sin p minus q yn haflu 2 sin p cos q. Mae cos, ma cos p sin q yn ganslo. Yr unrhyw modd, 1 minus 2, felly tynnu'r ddau gyntaf, a ni'n cael sin p plus q minus sin p minus q yn rhoi 2 cos p sin q. Ni'n cadw'r ddau yna, mae'r rhain wedi 3 plus 4 yn rhoi ni cos p plus q plus cos p minus q yn rhoi 2 cos p cos q. A tynnu nhw, a ni'n cael cos p plus cos q minus cos p uh, minus q yn rhoi minus uh, 2 sin p sin q. Minus minus yn rhoi uh, 2 ohonyn nhw, o'r 2 all yn cancel Mae hafaliadau 5 i 8 yn ddefnyddiol pan rydym am fynegu lliaswm ffwythiannau tryg fel swm neu gwahaniaeth o ffwythiau tryg. Enghraifft 1. Un, cymhwys, un cymhwysiad amlwg sy'n mewn integri. Felly, os ydym ni angen um, integri sin 2 x cos 4x, um, dim un, dos dim un modd, i dyn nhw'n syni wneud yn tegri fesel rhan, bydd hwnna ddim yn dod yn hawsach. Os yna i wneud y ddwywaith, felly. Felly, os cymeru ni 5 fan hyn, so hafaliad 5 fan hynna, a ni'n gallu defnyddio dangos bod sain 2x cos 4x yr er un peth a hynner sain 2x plus 4x plus 2x minus 4x sy'n rhoi i ni hynner sain 6x plus sain minus 2x. Ond mae sain minus ongl yn yn minus sain yr ongl. Felly, os ydym ni angen integri yr integrad gwreiddiol, ni'n gallu integri hwn yn ei lle Felly, hynner sain 6x minus hynner sain 2x sy'n gallu cael ei integri. Felly, ni'n cael uh, cos minus cos wedyn, 6x y rhan dy A sain y mynd yn minus cos, cos 2x y rhan dy 2, felly ni'n cael cwarter Gosod yr er, uh, ffiniau mewn, felly pai dros 8 gynta. So cos 6 pai dros 8 yn rhoi minus ail ysrae dros 2 inni, a cos uh, 2 pai dros 8 uh, hefyd yn rhoi ail i sradd, dros dau, zero mewn, ni'n cael uh, un a un, felly minus un dros un di plus cwarter. Uh, ta clyso'r ffracsiynau yna a ni'n cael ail i sradd dau minws i gyd dros chwech. Mae'r ffactor fformula yn ganlyniad i hafaliadau 5 i 8. Os ni'n ysgrifennu A fel P plus Q, a b fel p minus q. Felly, bydd a plus b yn hawlu 2p. Felly, mae p yn mynd i fod a plus b dros 2. A a minus b yn mynd i fod 2q. Felly, mae q yn mynd i fod yn a minus b dros 2. Felly, mae'r hafaliadau yma, 5p8 yn rhoi, mae'r un cyntaf yn mynd i fod yn sain a plus sain b yn hawl i 2 sain a plus b dros 2 cos a minus b dros 2. Uh, 6 yn rhoi sain a minus sain b yn 2 cos a plus b dros 2 sain a minus b dros 2. Uh, 7 yn rhoi cos a plus cos b sy'n 2 cos a plus b dros 2 lle cos a minus b dros 2 ar un ola, cos a minus cos b yn rhoi minus 2 sain swm y ddoe, hynner y swm uh, e, sain hynner y gwahaniaeth. Mae bob braced cynta yn hynner y swm a mae bob ail braced fan hyn yn hynner y gwahaniaeth rhwng a y b. A minus b dros 2 ar y diwedd a plus b dros 2 ar y dechrau. A mae'r rhain yw'r ffomr a ffactor a mae'r rhain yn cael ei roi chi yn y llyfrin fformula. Mae fformula ffactor yn defnyddiol pan yn datrys hafaliadau er mwyn newid swm neu gwahaniaeth fwythiannau trig i fewn i lluoswm fwythiannau trig. Felly dyna ni, dech yn ei gytrio enghraif 2. Dargan fyddwch datrysiad cyffredinol mewn radiannau ar gyfer hafaliad ...minus sign 5x yn haflu 0. Ddefnyddio'r ail hafaliad yma. Yn fathiant yma, a ni'n cael bod sign 9x minus sign 5x yn 2 cos hynner y swm, sy'n hynner y gwyniaeth. Felly, ni'n cael 2 cos 7x sy'n 2x. Ni man hwnna'n haflu 0 felly ni'n gosod yr mynegiad ni wedi ddod o hyd iddo yn hafli 0, felly mae uh, cos 7x yn bod i yn 0 ni, a sain 2x yn mynd fod yn 0. Felly os ni'n hafli 0, felly cos 7x yn 0 yn rhoi bod 7x yn mynd i fod 90 grad neu pa i dros 2 plus 2 c i, uh, neu minus pa dros 2 plus 2 c i, rhanid y saith, a ni'n cael plus nem i nos, pai dros 14, plus 2 saithfed, c pai. A ar gyfer sain 2x yn hafli 0, ni'n cael 2x yn hafli 0, neu pai, plus 2 c pai yn y ddoi uh, sefyllfa. Felly, rhanid y 2, a ni'n cael x yn hafli c neu pai dros 2, Uh, plus K pi wedyn, wedi hynneri, lle mae K yn gyfanrif Felly dyma datrysiad gwreiddiol, uh, datrysiad cyffredinol, mae K yn y ddwyfau uh, a K yn gyfanref. Felly plus ni minus ar un ar gyfer yr, uh, cos, a K pi a pi dros dau plus K pi ar gyfer yr un uh, gyda y sain. Enghraifft tri, darganfyddwch dy trisiad cyffredinol mewn raddiannau ar gyfer yr hafaliad yma. Nawr mae tri dyn ni fan hyn, a dau sy'n môm un o'r rhain, felly newyn ni dri sin x minus sin 6x. Sin 2x minus sin 6x i ddechrau, felly ni angen yr ail un yma, a ni'n cael cos 6x sin minus 2x, a sin minus ongl yn dod yn minus sin yr ongl, felly mae minus 2x cos 4x sin 2x yn dod uh, gyda ni fan'na. Gosod yn ôl mewn, a ni'n cael minus 2 cos 4x sin 2x plus sin 10x. A mae hwnna yn ddim yn mynd i fynd yn un bell ni'n methu datrys hwn. Felly, nôl y dechrau, trio yr un cyntaf ar un ola. Felly, mae sin plus sin dau sain swm y ddau, yr anid y dau, yn dod yn 6x, 6x, a llos i cos e, gwahaniaeth rhwng y ddau, yr anid y dau, a ni'n cael minus 4x, mae'n minus cos minus ongl yn yr un peth a cos yr ongl, felly mae plus sain 6x cos 4x, sain 6x yw'r un sy'n ar ôl, y term sy'n ar ôl, felly mae'r cyfuniad yna yn rhoi yn ni, cymeriad y, y cyntaf ar ola, yn rhoi 2 sain 6x cos 4x minus y sain 6x, a ni'n llitynu y sain 6x mas, a gadael ni y 2 cos 4x minus 1, felly mae sain 6x yn 0 neu y cos 4x yn fwy'n plus hynner. 0, sain yn 0, felly mae 6 yn 0 neu pi plus 2kpi, sy'n rhoi i ni bod x yn kpi dros 3 wedyn, rhan i dy chwech, neu pi dros 6 plus kpi dros 3. Cos uh, 4x yn hynner, yn rhoi bod 4x yn 6 digradd, sef 4 dros 3 plus 2kpi, neu minus pi dros 3 plus 2kpi. Rhan ni y pedwar a ni gaf plus neu minus pi dros 12 plus k pi dros 2. So y er, er pedwar yna, x yn k pi dros 3 neu pi dros 6 plus k pi dros 3 neu plus pi dros 12 plus k pi dros 2 neu minus pi dros 12 plus k pi dros 2 lle mae k yn gyfanrif. A dyna ni'r datrysiadau cyffredinol. Enghraif pedwar Profwch fod cos 10x minus cos 4x rannu dy sain 10x minus sain 4x yn haflu minus tan 7x. Felly mae mynegiad ar top y fracsiwn ac ar gwylod y fracsiwn gyda ni. A wedyn thrwy hyn, dargan datrysiad dy cyffredinol mewn graddau ar gyfer yr hafaliad y fracsiwn yn hafod i ail israedd 3. Felly yr un top, cos 10x minus cos 4x yw un ola yma. Felly minus sain swm, hynna'r er y swm sy'n rhoi 7x, sain uh, y gwahaniaeth, hynna'r er y gwahaniaeth sy'n rhoi sain 3x. Ar y gwylod, sain 10x minus sain 4x, ni angen yr ail un yma, ni'n cos y swm yn ymwneud â gynna, hynna'r y swm yn rhoi cos 7x, a hynna'r y gwahaniaeth sain yn rhoi sain 3x. Felly, rhannu'r hynna, a mae ni minus 2 sain 7x, sain 3x, 2 cos 7x, sain 3x, mae 2 yn diflannu a mae'r sain 3x yn diflannu, gadael ni, minus tan 7 fel roedd angen. Ni angen gosod hwnna yn haflu ail 3, felly yn lle'r ffracsiwn, mydyn ni minus tan 7x yn haflu ail 3, neu tan 7x yn minus ail 3. Tan yn minus ail 3 yn y pedran cynta, ar ola, yn agor ail pedran ar ola, felly minus 60, a gan bod ni'n tanwe plus c lleos i 180 yn lle 360. Rhan ni dy saith a ni'n cael un saithfed minus 60 plus c 180 lle mae c yn gyfanrif. Ymarfer i chi, y yn dilyn, darganfyddwch integriad sain x i cos 6x defnyddio hafiliadau 5 i pwys. Uh, yr ailun, defnyddiwch y fformula factor i datrys yr hafiliadau uh, a rhwng 0 a 2 pwy, a b rhwng 0 a 180. Uh, cwestiwn 3, dargan fyddwch datrysiaid cyffredinol, felly mae eisiau ce yn ochr yr ateb. Mewn radiannau ar gyfer yr hafaliad yma, a wedyn pedwar, dag ymfyddwch dy trysiad cyffredinol mewn graddau ar gyfer yr hafaliad. am y tri term ydych chi fyna mewn angylch i ddewis yn ddwys, ddwys, dda pwy ddau chi'n mynd i ddewis. Felly pedwar, i chi fyna, mae'r atebion yn dilyn. Os ydych chi'n moyn ein nhw heb edrych, e, stopwch y fideo atebion yn dilyn nawr. Felly dyna'r un gyntaf. E, a, Gan bod ni angen rhwng 0 a 2, 5, mae'r holl atebion ydym ni. B, gan bod ni angen 0 a 180, mae'r holl atebion ni. Da trisiad cyffredinol, ni'n cael 1, 2, 3, 4, lle mae C yn gyfanrif. A'r un ola, a e, chi'n dewis y cyntaf a'r ola, a wedyn popeth arall yn ffitio mewn, um, a dyna'r atebion lle mae ce yn gyfanrif. A dyna ddiwedd y cyflwyniad a'r ffomula ffactor.